Шъуимэфэ шӏу, япэ дэдэу адыгэхэр мы къызэрэсыгъэхэр итхыдэжь тӏэкӏу къэсӏотэнэу. Хэкум тыкъызэрафыгъэ илъэсыр илъэс минрэ шъийрэ тӏоӏищырэ плӏырэр ары. Адыгэу Джулан къэкӏуагъэхэр къызэрэрафыгъэ шӏыкӏэр япэ дэдэу Балканымкӏэ ягъэкӏуагъ ермэл яӏоу акӏэ ятӏупщхэзи илъэс пшӏыкӏуплӏэу исыгъэх акӏэ. Ай къикӏыхэзы зэ зэкощыгъэхэр емыкъоу, тыкъызэрэрафыгъэр емыкъоу дакӏи акӏэ зэ къэкощхэзы Джулан къэсыгъэх, хыр шъофымрэмкӏэ къэсыгъэх. Ай къинэу яхъугъэр узегупшысын зыхъурэм ӏэджи къин яхъугъ, къэсыгъэхэри хэкӏотагъэхэу ныбжьым пшъыгъэхэу къэсыхэзы Джуланы зы купыр етӏысэхыгъ, зы купыр тэ тадэжькӏи етӏысэхыгъ. Арти Джуланы кой пшӏыкӏущ адыгэу чылэу тесэу ары. Непэ тыкъыздэкӏуагъэр Хъушныер ары япэ дэдэу къызэтыублэтыр. Хъушныер япэу къызэрэтӏысынэу зэрэхъугъэр зэратхыгъэр тегупшысын зыхъурэм зы тхакӏо горэм мы къыдэкӏоягъ Алманием щыщэу Шумахер ыцӏэу ай тхылъэу итхыгъэмэ ящыщэу хэтыр. Хъушные тхылъэу къитхыгъэмэ ящыщ япэ дэдэу адыгэхэм дэсыгъэхэр а тӏэкӏум тесыгъэхэр арапых. Унэ тӏоӏитӏу тетыгъ иӏуагъ. А икъужь къызэкӏом адыгэ чылэ дэсэу илъэгъу игъотыгъ Хъушныем унэгъо шъищ дэсэу нэбгэ шъиплӏырэ шъэныкъорэ дэсхэу. Хъушныер чылитӏоу щысыгъ, зыр ӏуашъхьэм ӏэдэкӏэ тесыгъ гъунэжьхэр ӏутхэу, етӏуанэ заубгъуезы, нахь ин хъуезы Хъушныер зиубгъуи нахь хэкӏуади нахь адыгэ чылэу Джулан тесмэ янахь ин хъугъ. Хъушныем япэ дэдэу къызэтӏысхэм цӏыфэу дэсыгъэхэр, унагъохэу дэсыгъэхэр шъищ мэхъух. Етӏуанэ тыкӏотэни зиубгъу тӏуабэ чылэм илъэс минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ тфырэм цӏыфэу дэсыгъэр минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ хырэ дэсыгъ. Илъэс минрэ шъибгъурэ тӏоӏищырэм къехыгъ цӏыфэу дэсыр минрэ шъихырэ пшӏыкӏутфырэ. Къикӏырэр elo ныбжьыӏэхэу къэтэжьыгъэхэр зэужы дэкӏыхэзы яӏоф иужь итхэу ӏэдэкӏэ кӏоцӏым кӏуагъэхэу къэлъагъо. Илъэс минрэ шъибгъурэ тӏоӏищрэ блырэм нэбгырэ дэсыгъэр шъийрэ тӏоӏитӏурэ зырэ. Ари къехыгъ. Етӏуанэ мэфих заом зи къыдэнагъэп, зи щытэп, зи цӏыф дэсыжьэп. Хъушныер зэрэхъушныеу мэщытыр къэнагъ, адрэ чылэгъэ унэхэр зэужы зэхэгъэуагъэу къикӏыгъэх. Ары зэрэщытыр. Етӏанэ Хъушныем иджы имэщыты шъолъэгъу тешъохы. Хъушныер зэрэшъулъэгъоу мэщытым изакъу къэнагъэр, зы унэ зэтет къэнагъэп, зэужы зэхэгъэуагъ. Зыфэзэхэгъэуагъэри унэ къемынэпцӏынхэу, къэмыкӏожьынхэ ипаекӏэ зэхэгъэуагъэу къекӏы. Ары Хъушныем мэщытым изакъу къэнагъэр зэтетэу. Джулан адыгэ Хъушныем тхыдэжьышхо пылъ. Илъэс минрэ шъибгъурэ тӏоӏиплӏырэ пшӏыкӏухырэм Рихьанием махраджан екӏугъ фестиваль Нади Джилыр едгъэблэгъагъ. Едгъэблагъезы концертыр екӏокӏезы дэхащэу тыухезы. Иужьэ мафэм адыгэхэмэ яӏуагъэр къэкӏуагъэ хьаӏэхэмэ Джулан тыдэкӏуаени адыгэ чылэхэр тлъэгъунхэу тыфай аӏуезы, автобусмэ къаресгъэтӏысхьэхи тыкъыдэкӏуая Джулан. Джулан тыкъыдэкӏуаезы Хъушнемкӏэ тыкъэтыублагъ, адыгэ чылэхэр къадгъэкӏухьи ядгъэлъэгъугъ. Хэтыгъэмэ ящыщэу бзылъфыгъэ горэм унэм теуцуи сурэт зытырихезы зи къимыӏоу кӏожьыгъ. Тхьамафэ текӏуагъэу сырагъэблэгъагъ Иорданым хьафлэшхо яӏэу, مركز ثقافي яӏэу Иорданым итым. Тызэкӏом даӏот сишӏыгъ а бзылъфыгъэу сурэт зытесхыгъэм ишъхьэгъусэ иунэ. Даӏот ишӏезы сурэт горэ къиштезы сигъэлъэгъоу мы сурэтыр ошӏа иӏуезы еплъ иӏуезы сыригъэплъыгъ. Тхьэм ицӏэкӏэ сыкъолъэӏу иӏуагъ, мы тӏэкӏум сибэбэжь. Унэр къытеуагъэу зэо мэфихым ӏелъ иӏуагъ, къыӏешхыжьышъоу бысылмэн къэхалъэ хэшъулъхьажьыгъамэ лъэшэу сигуапэ хъутыгъи иӏуагъ. Олахьэ ӏофэу къызтебыусэягъэр къиным сӏуагъ, амэ псапэ сӏуагъ, сышӏэрэ тӏэкӏумкӏи сыкъызэӏекӏонэп сӏуагъ, сишъыпкъэ есхьылӏэни тызыкӏожьэм ӏофым тыфежьэни, тиӏэ къикӏмэ Тхьэм иӏуагъэу тигъэпсаоу кӏуачӏэ къытитэу къэтхьыжьэу бысылмэн къэхалъэ хэтылъхьэмэ лъэшэу тэри тигуапэ хъут. Сыкъэкӏожьезы сегупшысе сыкӏэтыр сӏом синыбжьэгъоу Рихьан Аль-Ала горэм Хьани гъыщ иӏэу дунаим ехыжьыгъ. Арэ сэрэ ӏофым тыфежьезы хэгущыӏэ тыпсэур, тыздэгущыӏэ тыпсэум иужы тихьезы зы илъэс ихьыгъ хьазырэу къуапэхэр зэтыпхыфэкӏэ къытатэу тыкъыдэкӏуаеу къэтытхъуни мылӏыжьэу риубытагъэр къыӏетхыжьэу бысылмэн къэхалъэ тыхьымэ дэгъоу рэхьатэу итыгъэмыстыжьын тӏуи тыфежьагъ. Тыкъыдэкӏоет мазэм зежьэм сисабыйхэр еджапӏэм кӏонхэу сишъхьэгъусэ ищи, симашинэкӏэ быджезы симашинэ нэлъэныкъо къысфэкӏожьыгъ. Кӏо зи хъугъэп сӏуа цӏыфмэ уамбыджыгъэмэ зи хъугъэп а нэлъэныкъоми машинэр дэкӏоен тӏуезы тыкъежьа тичылэ къыщешкэу къебэдзэхыжьыгъ. Къысщыгъупшагъэу къезгъэхъунэу сызфае ар. А бзылъфыгъэмрэ ишъхьэгъусэрэ едгъэблагъэхезы Рихьанием дэсыгъэх ялъэгъунэу лӏыжьыр къызэретхыжьыр. Ахэр Рихьанием зепсыххэм бысым яшӏыгъэр Исам Рустум ицӏэу ари Рихьанием щыщэу ари тигъусэу тыкъежьагъ. Джулан тыкъызэсым уашъор зэӏехыгъ зи къешхырэп, къытэжэӏутых дзэмыехэр зэӏесхытхэр къыхэсхыжьытхэр. Тыкъакӏуезы ӏофым тыфежьэзы илъэси сыхьатищым енэу тытхъоу тыублагъ, сыхьатищым енэу къыӏекӏырэп тигумэ кӏоды, тэгуӏэ псынкӏэу къыӏетхынэу тыфай дгъотырэп. Яужым трактор джарафыр къакӏуезы мо хаӏезы къызӏырехым ишъхьэ къэлъагъоу къыӏещыгъ, икъумышъхьэмэ зи анэмысэу. Ишъхьэ инапэкӏэ кӏорэигъоу, ишъхьэ кутыку гъуанэ иӏэу, утын зэрихьыгъэр къэлъагъоу, цӏыкӏу-цӏыкӏоу къыӏырахыжьезы зы къумышъхьэ къыщемыӏоу, зэужы къыӏырахезы чэфыным кӏоцӏытылъхьэхи, ахэр зэужыри тетхыхэу, сурэти тетхэу, видеокӏи тырахэу, къыридзэхэу, ыцэ ишэди тӏэмри ари къырахыжьыгъ. Икъубгъан амдэ зэриштэтыр адыгэмэ къубгъан тыжьынкӏэ шӏыгъэу щыӏагъэри ари иӏэкӏэ идэжь щылъэу ари къетхыжьыгъ. Ахэр ипшъашъэ фэнагъэсыжьыгъэх. Къыӏетхыжьезы микӏэ къызӏетэхыжьым ефэндым телефон тыфеуи етӏуагъ гъэхьазыр бэныр къэдгъотыжьыгъ къэтэхьыжьы Рихьани къэхалъэм хэтлъхьажьынэу. ӏофым тыфежьезы ми тызекӏыжьым зэтэухым ӏофыр уашъор гъуанэ хъуезы къебэдзэхыжьэу къешкэу тыдэкӏыжьыгъ Хъушнием. Рихьанием тызнэсым зы уае къешкырэп зэӏехыгъ дэхабзэу экэнд нэмазэ икъуж къэтӏуезы джэназэ фэтышӏезы цӏыфэу дэсыр къекӏуезы джэназэм хьадэр зэтэгъэтӏылъыжьы къыуж уашъор гъуанэ хъуезы дахьазэ къиубле къешкэу. Зэтэухым тызэӏушӏезы алло сигъусагъэм Хьани дунаим ехыжьыгъэм рахьмэт къырет. Зэужымкӏи Тхьэ уегъэпсэу ятӏуезы къыдэӏэпыӏагъи къыдеӏагъи къыдэпсэугъи зэужыми Тхьэ уегъэпсэу ятӏуезы ахэр яӏофы яухуезы кӏожьыгъэх. Къэсӏотыр цӏыфыр зэрэцӏыфышӏор зэрэпшӏэтыр итхыдэжь едэӏуи уашъор игъуанэ хъоу къызэрешхыгъэри дахэу иӏофы зэрэзэӏекӏыгъэри мы лӏыжьэ къетхыгъэр умыцӏыфышӏугъэмэ инасып къихьэу бысылмэн къэхалъи хэтлъхьажьытыгъа. Тызӏеупшӏэм гъогум блэкӏырэ псэур Ригъэблагъэу иунэ ӏухыгъэу, иунапчъэ ӏухыгъэу, иӏанэ щымышкагъэ адыгэ бащэ дэсэп Хъушнем щыщи, Джулани щыщи яӏэу ари къаӏуатэу зэхэтхыгъ. Тхьамафэ текӏуагъэу а къезыхыжьыгъэхэр, тигъусахэр дзэм хэтхэу къэкӏуагъэхэу зэужы къыдэӏэпӏахэр Дахэзэт къаджэжьезы, Дахэзэт тхьауегъэпсэу ятӏуезы, тхылъ зырызи ятыжьезы, къызэдэӏэпӏахэр лъэшэу тигуапэ зэрэхъугъэм тытӏупщыжьхезы кӏожьыгъэх. Ары а лӏыжъым итхыдэжь, ари къикӏынэу зэрэхъугъэр, загъорэ концертэу, фестивалэу еплъыхэрэмэ фольклорым епхыгъэу шӏу бащэ яужыкӏэ къэкӏо, цӏыфхэмэ гуманитарий яӏэу, цӏыфмэ уадэӏэпӏэнэу бэ афэдэ къэхъу. Ары мы лӏыжъым итхыдэжьы. Даха ары къыхэтхыжьын зэхъум, къетхыжьын зэхъуми, къинэу пытлъэгъуамэ ящыщыр зэу мы шыпӏэр бгъэнэфэн зыхъурэм ӏэшӏэхэп. Шыпӏэм ӏэхъуамбэ фэпщэини мы тӏэкӏур ары си бабэжь зыӏекӏораягъэр пӏон зыхъурэм ӏэшӏэхэп. Мы адыгэ нэбгищ дэкӏыжьыгъэхэу Калифорнием ящыщ горэ зыкӏожьыгъэу хьани ало дунаим ехыжьыгъэм ишӏэжьэу къекӏезы, факсыкӏэ фетгъэхьи, шыпӏэр къигъэнэфагъ дэхэ дэдэу. А алым и цӏэр Мамдухь. Ар къигъазезы Хъушнеми зэ къэкӏожьыгъ, илъэгъужьыгъ икӏи къызэӏитхыжьыгъэри къилъэгъугъ. Ар дэмыкӏыжьыр рапшӏэу иӏэ къешытгъэти а лӏыжьэу дунаим ехыжьыгъэм иӏэ мыжъорэ ятӏэрэ тритэкъожьыгъ хьацӏэ-пӏацӏэмэ ямышкын фэшӏыкӏэ. Арти шыпӏэр дэхэ дэдэу ай ешӏэ. Ай ишӏогъэшхо къытэкӏыгъ, ари тхьаегъэпсэу, псэпэшхо игъэхъагъ, хэлэжьагъэ псэуми псэпэшхо игъэхъагъ, зэужыми тхьауегъэпсэу ясэӏо, шъопсэу, шъотхъэжь, жары тхыдэжьыгъ.